avanoa o lo o faapena ona talanoa atu ai le Afioga i le Minisita o Tagata Pasefika, Honourable Aupito Toeolesulusulu Tofaesu'a William Sio, lea foi ua faatasi mai mo le tatou polokalame i lenei foi taeao fou. Ma le agaga faaaloalo e faatulima faafeiloai lau Afioga i le Minisita, lau Afioga Aupito, faafetai mo le taimi i lenei taeao. Malo lava le soifua manuia. Ia, soifua manuia ma le faaaloalo foi e faatalofa atu i lau Susuga Tavai ma le tou ofisa mamalu mo le galuega taua. Ofo alofa atu foi i le tatou atunuu, i le paia foi o le aufaigaluega a le Atua, tupu mai o le tatou atunuu, uo ma masani, ia aemaise foi le tapuaiga a tuaasinasina. Malo le soifua manuia, faafetai mo galuega lelei, ia faafetai foi mo lenei avanoa. Faafetai foi lau Afioga i le Minisita mo le faaavanoaina o le taimi i lenei taeao. E i ai le vaega taua ou te iloa na fesoasoani mai nisi o le tatou atunuu ua manatu e lelei le amata o le tatou polokalame i lenei taeao. O le faaletonu o lo o i ai le tatou Malo i Samoa, o le o nisi o fesili na aumai. I wonder pe isi se vaega o le Malo o Niu Sila e mafai ona tau fesoasoani ai. Ia, mo le tulaga o lo o i ai le tulai mai i le tatou atunuu e le o po ma la e lou silafia foi lau Afioga i le Minisita. Ea, o le a sou tau silafia i le tulaga? O le taimi nei o lo o galue pea le tatou Ofisa Va i Fafo i le MFAT ma aemaise foi le tatou High Commissioner o lo o faapena ona faaauau pea fesootaiga ma le Malo o Samoa o lo o i ai nei i le Malo lea le Caretaker Government. Ia, o lo o tapenapena foi ma sauniuni ia le Malo latou ia e lagolago ma fesoasoani atu i le Ofisa o Faamasinoga, so o se mea e tapa mai ai. Ia pei la o tulaga na e mafai ona ou faailoa atu, o lo o i ai pea isi galuega o lo o tapenapena atu i ai ia le Malo o Niu Sila e mafua ona o lo o ua faaali e le Afioga i le Minisita le Va i Fafo o Nanaia Mahuta le popolega a le Malo o Niu Sila i le matau atu i le faasagatau o lo o i ai i le Vaega Faaupufai a le HRPP i i le Ofisa o Faamasinoga aemaise foi alii faamasino, ona o vaega nei o faavae pito sili nei ona taua i tulaga faatemokalasi. A silasila foi i le galuega matou te faia i inei i Niu Sila, po o le a foi lava le faitio mai a le atunuu i nisi o faamasino, e le mafai, le mafai lava ia i matou nei o Minisita po o so o se faipule e ona osofaia pe faitio pe tusitusilima i nisi o Ofisa o Faamasinoga po o alii foi ma tamaitai o Faamasino. E i ai mafuaaga ona o faavae tapu ia i Malo tausi Tulafono ma mulimulitai i Tulafono. O se faavae foi lea o lea na ioe i ai Samoa i le vaitaimi na tutoatasi ai ma faavae ai lona faavae. Pau lava le faaopoopoga na faaopoopo i ai e Samoa i lona faavae tusitusia, ia o le faaopoopo atu i ai ia tusa ai ma Tulafono ma tu ma aganuu mamalu a Samoa. Pei la o tulaga na, atonu se isi taimi ia ona fai atu laia o nisi faamatalaga, ae pei o lea ua mataitu e Niu Sila ma Malo Aufaatasi feiloaiga lea e fuafua e feiloai nei i le taeao nei i Samoa e tusa ai ma mataupu e alii Faamasino Sili. Malo, faafetai lau Afioga i le Minisita mo le finagalo i lea foi tulaga. O lea ua faalauiloa e le Afioga i le Tamaitai Palemia foi, the Right Honourable Jacinda Ardern, le aso lea o le a fofogaina ai ia le faatoesega. E i ai ni vaega i i le tulaga lea e te fia faamalamalama mo le faafofoga mai a le atunuu faamolemole, Peter? Ioe, leai na matou feiloai ananafi ma nisi foi o le tatou atunuu i Porirua ma Hutt Valley, tama ma tina matutua foi o le tatou atunuu ma sa tapa mai ai so latou finagalo. Ia, peitai ane, o lea ua avatu le finagalo foi o le Malo e auala atu i le faalauiloa e le Afioga i le Palemia, o le aso 1 o Aokuso lea o le a fai ai i i le Town Hall Aukilani. O le fuafuaga lea e i ai, ina ia momoli atu le faatoesega a le Malo. E i ai isi fuafuaga e mulimuli ane, ia ona ae peitai ane, e faamalulu atu i le atunuu e tusa ai foi ma le latou naunauga mai, ma le tele foi o latou finagalo faaalia i le mataupu nei, ae o lau tuualalo atu, aumai pea le avanoa se i faatino ai le galuega a le Malo i ona tulaga faale-Malo, o le momoli lea o le faatoesega e pei ona fofogaina atu foi e le Afioga i le Palemia ma sau foi lagolago i le aso 14 Iuni. Uma faatino le faamoemoe lea, ia ona toe maua ai laia o nisi avanoa e tatou te toe talatalanoa i isi mataupu pei ona laga e nisi.